Itu dia. Ah, dah, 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 dah. Kamu lia sana depe rica ini, eh. Waduh, memang garu mantap skali ni rica ini. Bah, dah, dah, dah. Aduh. Om Buds so nda tahang mo gas ini. Ada. Merata ke skali depe lombo ini da ta tono gaga di depe bumbu tadi. Kamu ke lia dulu, Om Buds mo menikmati ini. Dari so lapar skali ini. Memang mo gas dulu sana ni ayang Prancis ini. Amper lupa. Nda ada sayor, krupuk pun jadi. Odo, depe parke ini. Mantap. Ah, amper ke lupa Om Buds bilang pa kamu. Om Buds ada pake ini ayang, ayang daging. Mar ada ambe tu laka, tu ayang tua. Ah, kalo kamu mo pake ayang daging, musti ambe tu ayang tua, tu ayang laka. Kalo mo pake tu depe suwei, odo, mo lombo skali dia itu. Nda talalu sedap mo makang. Atau kalo ayang kampung, bage jo sana ke ayang laka. Kalo mo suka tu ayang tua ke boleh, yang penting musti naneran sana, musti se rubus bae-bae di depe bumbu tu sama deng Om Buds da se tunjung tadi. Yang pasti kamu musti cek-cek, musti ja apa, cucu-cucu sana deng fork. Kalo dia so lombo, ya berarti sudah so pas itu. Ah, gitu karu. Yang pasti karu jang bage sana tu birman pe ayang, iyo to. Tamba ke lu sana tu rica. Odo, memang ke depe rica ini pas kalo Om Buds da beking. Nyanda ke talalu pedis, mar bacucu di ujung. Bage sana sampe pa depe sumsum, iyo to. Bagitu jo. Pokoknya, kamu musti praktek sana di rumah ke ini. Gampang skali mo beking. Depe bumbu-bumbu, simple. Om Buds so kase tunjung, lengkap. Depe step-step, depe cara-cara. Iyo to? Gitu sudah. Nanti kita baku dapa ulang di video-video selanjutnya. God bless.